Dúnya kórgen qansha dana jetikti. Quday desip, talay qıyal etipti. Jaratılıw sır túyinin sheshe almay, árman menen bastı shayqap ótipti. Óz-ózińdi bostan-bosqa qıynama, úlesińnen zıyat qızba dúnyaǵa. Ázelinde atıńa ne jazılsa, ráhátiń sol, artıq, kem dep oylama. Jan kánarı túrli shópler aralas, hár bir giya sulıw júzli qálemqas. Mınaw shalǵın gúl júzliler topıraǵı, jasıl shópke ayaǵıńdı ańlap bas. Keshegi kúnińdi yadıńa salma, aldımda ne bar dep jılayman bolma. Jaslıq qaytıp kelmes, qayǵırǵandı qoy, quwnaq bol, ómirińdi qulatıp alma.